3,5 yılda tam 2 milyon insanın katili olmuş bir isim. Pol Pot. Nasıl oldu da sıradan bir matematik öğretmeni tarihin en kanlı diktatörlerinden biri haline geldi? Nasıl oldu da eşitlik hayali sistematik bir soykırıma dönüştü? Nasıl oldu da çocuklar kendi ailelerini ihbar etmeye başladı? Gözlük takmak ölüm fermanı oldu. Bir ülkede her 4 kişiden biri öldürüldü. Ve nasıl oldu da dünya sessiz kaldı? Hadi başlayalım. 1925 yılının Mayıs'ında Kamboçya'nın kalbindeki Prek Sbao köyünde bir çocuk dünyaya geldi. Adı Salotsar. O yıllarda Kamboçya bağımsız değildi. Fransız sömürge yönetimi altındaydı. Fransız Hindiçin İmparatorluğu bugünkü Vietnam, Laos ve Kamboçya'yı kapsıyordu. Yerel krallar dekoratif figürlere dönüşmüş, gerçek güç Paris'e bağlanmıştı. Salotsar'ın ailesi bu sömürge düzeninde şanslıydı. Babası Pen Salot orta ölçekli bir çiftçiydi. Köylülerin üstünde ama büyük toprak sahiplerinin altında. Aile yerel Budist tapınağına düzenli bağış yapıyor. Bu da onlara sosyal prestij kazandırıyordu. Annesi Soknem eğitimli bir kadındı. Okuma yazma biliyordu. 3 çocukları vardı. Salotsar, kardeşi Salot Song ve kız kardeşi Sarong. Ailenin en büyük avantajı sarayla olan uzak akrabalık bağıydı. Salotsar'ın ablası kralın sarayında dans eğitmeni olarak çalışıyordu. 6 yaşında yerel Budist manastırında eğitime başladı. Kırsal Kamboçya'da bu normaldi. Manastırlar hem dini hem de seküler eğitimin merkeziydi. Geleneksel okuma yazma, sayılar, Budist öğretiler öğrendi. En önemlisi disiplin ve itaat kavramlarıyla tanıştı. 1934'te henüz 9 yaşındayken hayatı dramatik bir biçimde değişti. Ablasının saraydaki pozisyonu sayesinde başkent Phnom Penh'e eğitime gönderildi. Bu karar aile için büyük fedakarlıktı. Ama eğitim sosyal yükselmenin tek yoluydu. Küçücük Phnom Penh bile Salotsar için kültür şokuydu. Geniş bulvarlar, Fransız mimarisi, otomobiller, köy yaşamından bambaşka bir dünya. İlk olarak hem geleneksel hem de modern dersler veren bir okulda okudu. Sonrasında Fransızların yönettiği teknik bir okula geçti. Bu okul marangozluk ve el sanatları üzerine yoğunlaşıyordu. Fransız sömürge yönetimi eğitimi sıkı kontrol altında tutuyordu. Sistem kasıtlı olarak elitistti. Yüksek öğrenim için Fransızca şarttı. Ama halkın büyük bir kısmı sadece Kimerce konuşuyordu. Fransız okullarına kabul edilen az sayıda yerli öğrenci alt düzey memur olmak üzere yetiştiriliyordu. Yönetici pozisyonlar Fransızlara ayrılmıştı. Marangozluk eğitimi ise bu stratejinin bir parçasıydı. Yerli gençlerin entelektüel kapasitelerinden çok el becerilerine yatırım yapılıyordu. Amaç düşünebilen liderler değil, itaatkar teknisyenler yetiştirmekti. 1940'ların sonunda Salotsar beklenmedik bir fırsat yakaladı. Fransız hükümeti seçkin Kamboçyalı öğrenciler için yurt dışı eğitim bursları açmıştı. Amacı Fransa yanlısı yerel elit yetiştirmekti. Salotsar 1949'da 24 yaşındayken bu bursu kazandı. Hedefi elektrik mühendisliği eğitimi alıp Kamboçya'ya dönmek, sömürge yönetiminde teknisyen olarak çalışmaktı. Ama Paris'e giden genç adam çok farklı fikirlere maruz kalacaktı. Bu sadece bir öğrencinin yurt dışı serüveni değildi. Sömürge sisteminin kendi içinden çıkardığı bir gencin o sisteme karşı silahlanmasının başlangıcıydı. 1949'un Eylül'ünde Salotsar gemiye binerek Marsilya'ya doğru yola çıktı. Kamboçya'dan hiç çıkmamış bir genç adam için büyük maceraydı. Varış noktası Paris'ti. Dünyanın entelektüel merkezi. Resmi olarak elektrik mühendisliği okuyacaktı. Bu Fransız yönetiminin Kamboçyalı öğrenciler için uygun gördüğü bir seçimdi. Onu modernleşme sürecinde kullanılabilecek bir teknisyen olarak yetiştirmek istiyorlardı. Ama Salotsar'ın gerçek eğitimi sınıfların dışında başlayacaktı. 1949 Paris'i derin ideolojik çatışmaların yaşandığı bir şehirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmaya çalışan Fransa aynı zamanda sömürge kayıplarıyla yüzleşiyordu. Vietnam'da bağımsızlık hareketi Fransızlara karşı silahlı mücadele yürütüyordu. Bu ortamda Paris'teki üniversiteler sömürge karşıtı fikirlerin merkezi haline gelmişti. Fransız Komünist Partisi bu dönemde zirvedeydi. Stalin'in prestiji Nazi Almanyası'na karşı kazanılan zaferle doruk noktasındaydı. Birçok genç komünizmi faşizme karşı tek alternatif olarak görüyordu. Salotsar
Sar kısa süre sonra Kamboçyalı Öğrenciler Derneği üyesi oldu. Bu dernek başlangıçta kültürel etkinlikler organize ediyordu ama zamanla politik tartışmaların merkezi haline geldi. Dernek içinde iki ana eğilim vardı. Prens Sihanouk'u destekleyen muhafazakarlar ve sömürge karşıtı devrimci değişim isteyen sosyalistler. Salotsar ikinci grubun çevresinde dolaştı. Bu çevrede tanıştığı isimler gelecekte Kızıl Khmerlerin lider kadrosunu oluşturacaktı. 1950'de Salotsar hayatını değiştirecek metinlerle tanıştı. Fransız Komünist Partisi'nin okuma gruplarına katıldı. Marx'ın Kapitalini, Engels ve Lenin'in eserlerini okudu. En çok etkilendiği metin Stalin'in Milliyetler ve Sömürge Sorunu eseri oldu. Bu kitap geri kalmış ülkelerde sosyalist devrimin nasıl yapılacağını anlatıyordu. Aynı dönemde Mao'nun da yazılarını okumaya başladı. Mao'nun köylü devrimci teorisi tarım toplumu olan Kamboçya için daha uygulanabilir görünüyordu. 1951'de Salotsar ve arkadaşları Kamboçyalı öğrenci Marksist çekirdeği adını verdikleri gizli bir grup kurdular. Bu grup haftalık toplantılarda komünist teoriyi tartışıyor, Kamboçya'daki devrimci potansiyeli analiz ediyordu. Salotsar bu toplantılarda sessiz ama dikkatli bir gözlemciydi. Konuşma yerine dinlemeyi tercih ediyor, fikirlerini yazılı notlarla paylaşıyordu. Grubun temel görüşleri şöyleydi: Kamboçya'nın bağımsızlığı ancak sosyalist devrimle mümkündü. Köylü sınıfı devrimin omurgasını oluşturacaktı. Vietnam etkisinden bağımsız, özgün bir Khmer sosyalizmi geliştirilmeliydi. Salotsar'ın politik eğitimi derinleştikçe akademik performansı düştü. Elektrik mühendisliği derslerine ilgisi azaldı. Sınavlardan düşük notlar almaya başladı. 1952'ye gelindiğinde burs komitesi durumunu gözden geçirdi. Akademik başarısızlık gerekçesiyle bursu kesildi ve Kamboçya'ya dönmek zorunda kaldı. Ama Salotsar için bu yenilgi değil, kurtuluştu. Çünkü artık ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Devrim. 3 yıllık Paris deneyimi Salotsar'ı tamamen değiştirmişti. Gittiğinde sömürge sisteminin umutlu bir ürünüydü. Döndüğünde ise o sistemin yıkılması için çalışacak bir devrimciydi. Paris'te öğrendiği en önemli şeyler şunlardı: İdeolojik organizasyonun gücü, gizli hücre yapılanmasının önemi, entelektüel kadroların devrimdeki rolü, köylü sınıfının devrimci potansiyeli ve merkezleşmiş otoritenin gerekliliği. 1952'de Kamboçya'ya dönen bu genç adam artık Salotsar değil, gelecekteki Pol Pot'tu. Salotsar 1953'te Kamboçya'ya döndüğünde ülke tarihinin en kritik döneminden geçiyordu. Fransızlar Vietnam'daki yenilginin ardından Hindi-Çin'den çekilme hazırlığı yapıyordu. 1954 Cenevre Anlaşması'yla Kamboçya bağımsızlığını kazanacaktı. Ama bu bağımsızlık süreci ülkeyi Soğuk Savaş'ın tam ortasına yerleştiriyordu. 1955'te tahta çıkan Prens Sihanouk bu zorlu dengeyi tarafsızlık politikasıyla yönetmeye çalıştı. Ne Amerika'nın ne de Sovyetlerin tam müttefiki olmak istemiyordu. Bu strateji ilk yıllarda başarılı görünse de içeride ciddi gerilimleri beraberinde getirdi. Prens Sihanouk muhalefete hoşgörülü değildi, komünist partileri yasakladı ve sol söylemi cezalandırdı. Bu baskı ortamında Salotsar yer altına çekilmek zorunda kaldı. Paris'ten döndükten sonra Salotsar başkentte özel bir okulda matematik öğretmeni olarak çalışmaya başladı. Bu hem geçimini sağlamasına hem de komünist faaliyetlerini gizlemesine yarayacak ideal meslekti. Öğrencileri onu sakin, disiplinli ve dikkatli bir öğretmen olarak hatırlıyordu. Sınıfta politik konulardan bahsetmezdi ama ders dışı zamanlarında güvendiği öğrencilerle siyasi sohbetler yapardı. 1953'te Salotsar, Kamboçya Devrimci Halk Partisi adını taşıyan gizli komünist örgüte katıldı. Bu parti 1951'de kurulmuş, ağırlıklı olarak Vietnam sınırındaki bölgelerde faaliyet gösteriyordu. Salotsar başlangıçta parti hiyerarşisinde alt seviyelerde yer aldı. Görevi propaganda materyali hazırlama, güvenilir adayları örgüte kazandırma ve gizli toplantılar organize etmekti. 1950'lerin ortasında partinin ideolojik yönelimi önemli bir değişim geçirdi. Sovyet modelinden uzaklaşıp Çin modelini benimsemeye başladı. Bunun birden fazla nedeni vardı. Mao'nun köylü devrimi teorisi Kamboçya'nın kırsal nüfusuna daha uygundu. Çin'in büyük ileri sıçrayış politikası hızlı kalkınma vaadiyle çekiciydi. Vietnam'daki komünist hareketin Sovyet yanlısı olması ulusal bağımsızlık endişeleri yaratıyordu. Salotsar bu dönemde Mao'nun yazılarını Kamboçyaca'ya çevirmeye başladı. Özellikle kırsalın şehri kuşatması teorisi onu çok etkiledi. 1959'da Prens Sihanouk komünist örgütlere karşı sert baskı kampanyası başlattı. Parti lideri Tou Samut gizli polis tarafından yakalandı ve ortadan kayboldu. Birçok üye tutuklandı ya da öldürüldü. Bu kriz Salotsar için büyük bir fırsat oldu. 1960'ta yapılan gizli parti kongresinde boşalan liderlik pozisyonları için adaylar arasında yer aldı. Nunchia'nın desteğiyle parti genel sekreteri seçildi.
seçildi. Artık Kamboçya Komünist Hareketi'nin başındaydı. Genel sekreter olduktan sonra güvenlik nedenleriyle gerçek kimliğini gizlemeye başladı. Pol Pot kod adını benimsedi. Artık Salotsar resmi olarak öldü, yerine Pol Pot doğdu. 1963'te baskı dayanılmaz hale gelince Pol Pot şehirden tamamen ayrıldı. Vietnam sınırındaki ormanlık bölgelere geçti. Bu bölge hem coğrafi açıdan gizlenmeye uygundu, hem etnik azınlıkların yaşadığı merkezi hükümete mesafeli bir alandı. Burada Pol Pot gerilla savaşının temellerini atmaya başladı. Küçük silahlı gruplar oluşturdu, köylülerle birebir temas kurdu ve en önemlisi kendi ideolojik vizyonunu geliştirdi. Bu vizyon ne Vietnam'ın ne de Çin'in kopyası olmayacaktı. Saf Khmer milliyetçiliğiyle radikal komünizmi birleştiren özgün bir sentez olacaktı. Ormanda geçirdiği bu yıllar Pol Pot'u sadece bir parti lideri değil, gelecekte korkunç bir diktatör haline getirecek fikirleri olgunlaştırdığı dönemdi. 1963'ten itibaren Pol Pot, Kamboçya'nın kuzeydoğusundaki ormanlık bölgelerde yaşamaya başladı. Bu sürgün başlangıçta zorunluluktu ama zamanla onu Kamboçya'nın gerçek yüzüyle tanıştırdı. Bu bölge çoğunlukla etnik azınlıkların yaşadığı bir yerdi. Khmer çoğunluğundan farklı dil, kültür ve yaşam biçimlerine sahiptiler. Merkezi hükümetin otoritesi burada zayıftı. Pol Pot bu dönemde önemli bir gözlem yaptı. Etnik azınlıklar saf yaşam biçimlerini korumuştu. Şehir hayatının yozlaştırıcı etkisinden uzak kalmışlardı ve kolektif yaşam normlarına sahiptiler. Bu gözlem onun gelecekteki ideolojisini derinden etkiledi. Şehirli Khmerler bozulmuştu ama kırsal halklar hala temizdi. Pol Pot bu saflığı tüm Kamboçya'ya yaymayı hayal etmeye başladı. 1965'te Pol Pot gizlice Çin'e seyahat etti. Bu ziyaret onun ideolojik gelişiminde dönüm noktası oldu. Pekin'de Mao'nun yakın çalışanlarıyla görüştü. Kültür devriminin başlangıç dönemindeki Çin'i gözlemledi. Gördüğü manzara onu büyüledi. Geleneksel Çin kültürü yıkılıyor, yerine yeni insan yaratılıyordu. Pol Pot bu ziyaretten şu dersleri çıkardı. Devrim sadece ekonomik değil, kültürel olmalıydı. Geçmişin tamamen silinmesi gerekiyordu. Entelektüeller ve şehirliler tehlikeli unsurlardı. Köylü devrimi saf ve radikal olmalıydı. 1967'de Pol Pot silahlı mücadeleyi başlatmaya karar verdi. Battambang eyaletinde köylüler vergi yükü ve topraklara el koyma politikalarına karşı ayaklandı. Bu ayaklanmayı Pol Pot fırsata çevirdi. Kızıl Khmerler isyancıları örgütledi ve destekledi. İlk kez Angkar adını kullanmaya başladılar. Angkar gizemli ve karizmatik bir güçtü. Kim olduğu, nerede bulunduğu bilinmezdi ama kararları tartışılmazdı. 1969'da Amerika Vietnam Savaşı'nı Kamboçya'ya taşıdı. Gizli bombardımanlar başladı. Amerika, Vietcong güçlerinin Kamboçya'daki üslerini hedef aldığını iddia ediyordu. Bu bombardımanlar Pol Pot için büyük fırsat oldu. Köylüler Amerika ve Amerika destekçisi hükümete öfke duyuyordu. Binlerce insan yerinden edildi ve Kızıl Khmer bölgelerine sığındı. Vietnam sınırındaki kamplar zayıfladı. 1970'lerin başında Pol Pot partinin temizlenmesi gerektiğine karar verdi. Vietnam yanlısı üyeleri ajan ilan etti. Sovyet sempatizanları revizyonist damgası aldı. Bu tasfiyeler gelecekteki rejimin vahşetinin ilk işaretleriydi. Şüpheli görülen parti üyeleri sorgulandı, işkence edildi ve öldürüldüler. Ormanda geçirdiği bu yıllarda Pol Pot'un dünya görüşü netleşti. Kamboçya tarımsal bir ütopya olacaktı. Şehirler boşaltılacak, herkes kırsalda çalışacaktı. Para, pazar, özel mülkiyet kaldırılacaktı. Geleneksel aile yapısı dağıtılacaktı. Eğitim sistemi sıfırdan kurulacaktı ve dış kültür etkileri silinecekti. Bu vizyon sadece radikal değildi. Aynı zamanda insanlık dışıydı. Ama Pol Pot bunu saf komünizm olarak görüyordu. 18 Mart 1970 sabahı Prens Sihanouk yurt dışındayken parlamento onu devrik ilan etti. Yerine General Lon Nol geçti. Bu darbe Kamboçya tarihinin akışını tamamen değiştirdi. Darbe resmi olarak iç mesele olarak sunulsa da Amerika'nın da parmağı vardı. Nixon yönetimi Sihanouk'un tarafsızlık politikasından bıkmıştı. Özellikle Vietnam Savaşı'nda Kuzey Vietnam'ın Kamboçya topraklarını kullanması Amerikalıları öfkelendiriyordu. Lon Nol açıkça pro-Amerikan bir liderdi. Darbenin hemen ardından Amerika ile askeri işbirliği anlaşmaları imzalandı.
ve böylelikle Kamboçya Soğuk Savaş'ta tarafını seçmiş oldu. Pekin'de bulunan Sihanouk darbe haberini aldığında öfkeden deliye döndü. Hemen basın toplantısı düzenleyerek halkı Lon Nol rejimine karşı silahlı direnişe çağırdı. Bu çağrı Pol Pot için mükemmel bir fırsattı. Artık meşru bir savaş gerekçesi vardı. Sadece komünist bir ideoloji değil, kralın emri de onları destekliyordu. Pol Pot hemen harekete geçti. Kızıl Khmerler kendilerini Sihanouk'u iktidara geri getirmeye çalışan milliyetçi güçler olarak tanıttı. 1970 Nisan'ında Nixon Kamboçya'ya kara müdahalesi emri verdi. Amerikan ve Güney Vietnam birlikleri sınırı geçti. Asıl yıkım havadan geldi. Amerika Kamboçya kırsalına rekor miktarda bomba yağdırdı. Öyle ki 2. Dünya Savaşı'nda Pasifik'e atılan toplam bomba sayısından bile fazlaydı. Bu bombardıman Kızıl Khmerler için en büyük propaganda aracı oldu. Köyler yıkıldı, siviller öldü, milyonlarca insan yerinden edildi. Halk Amerika ve Lon Nol'a büyük öfke duydu ve Kızıl Khmerler vatan savunucuları olarak görüldü. 1970'ten itibaren Kızıl Khmerler çok güçlendi. Bombalardan kaçan köylüler onlara katıldı. Birkaç bin kişilik gerilla gücü 1975'e kadar büyük düzenli orduya dönüştü. Ama bu büyüme örgütün karakterini de değiştirdi. Eski parti kadrolarının yerini eğitimsiz ama fanatik gençler aldı. Bu gençler çoğunlukla bombardımanlarda ailelerini kaybetmiş, intikam duygusuyla dolu çocuklardı. Pol Pot bu durumu tabii ki fırsata çevirecekti. Bu gençleri Angkar'ın çocukları olarak yetiştirdi. Onlara mutlak itaat, şiddet kullanımı ve düşman kavramlarını öğretti. 1973'e gelindiğinde Kızıl Khmerler ülkenin büyük bir bölümünü kontrol ediyordu. Lon Nol hükümeti sadece büyük şehirlerde tutunabiliyordu. Pol Pot başkenti sistematik bir kuşatma altına aldı. Şehre giden yollar kesildi, gıda arzı durduruldu ve nehir nakliyesi engellendi. 2 milyonluk şehrin tüm nüfusu açlık sınırında yaşamaya başladı. Her gün top mermileri şehre düşüyordu. Lon Nol ordusu çözülüyor, askerler kaçıyordu. 1975'in başında Amerika Vietnam'dan çekilme kararı almıştı. Kamboçya artık öncelik değildi. Mart 1975'te Amerikan yardımı kesildi. Lon Nol ülkeyi terk etti. Geriye kalan hükümet yetkilileri umutsuzca direnmeye çalışıyordu. 17 Nisan 1975 sabahı genç Kızıl Khmer savaşçıları başkent sokaklarında belirdi. Siyah kıyafetli, silahlı, intikam duygusu yüklü çocuklar ve gençler. Halk başlangıçta onları coşkuyla karşıladı. Savaş sonunda bitmişti, barış geri dönecekti. Ama birkaç saat içinde o korkunç gerçek anlaşıldı. Bu bir kurtuluş değil, çok daha kötü bir kabusun başlangıcıydı. Kızıl Khmerler şehire girer girmez tüm nüfusun derhal tahliye edileceğini duyurdu. Hastaneler boşaltıldı, yaşlılar ve çocuklar sokağa çıkarıldı. Pol Pot'un uzun yıllardır hayal ettiği an gerçek oluyordu. Kamboçya sıfırdan yeniden inşa edilecekti. 5 yıllık iç savaş sonunda bitmişti. Ama birkaç saat içinde bu sevinç yerini dehşete bırakacaktı. Kızıl Khmer savaşçıları şehre hızlı bir giriş yaptı. Çoğu genç çocuklardı. Siyah pijama tarzı kıyafetler giymiş ve tüfek taşıyorlardı. Yüzlerinde hiçbir ifade yoktu. Halk onlara çiçek atmaya, yemek vermeye çalıştı. Ama genç savaşçılar tepki vermiyordu. Sadece önlerine bakıyor ve emirleri bekliyorlardı. Öğle saatlerinde ilk duyurular yapıldı. Savaş bitti. Yeni hükümet iş başında ve herkes sakin kalmalı. Öğleden sonra Kızıl Khmer askerleri megafonlarla şehrin her yerinde aynı mesajı yaydı. Vatandaşlar, Amerikalılar şehri bombalayacak. Güvenliğiniz için derhal şehri terk etmelisiniz. Bu geçici bir önlem. Birkaç gün sonra geri döneceksiniz dendi. Bu büyük bir yalandı ama halk buna inandı çünkü son 5 yılda Amerikan bombardımanlarını yaşamışlardı. Saat 16'da tahliye emri verildi. Tüm başkent nüfusu derhal şehri terk edecekti ve hiçbir istisna yoktu. Hastanelerden hastalar bile çıkarıldı. Ameliyat masasındaki hastalar sokağa taşındı. Doğum yapan kadınlar zorla yürütüldü. Yaşlılar, çocuklar, engelliler, herkes 2 milyon insan sadece yanlarına alabildikleri eşyalarla zorla yola çıkarıldılar. Bu tahliye organize bir nakil değil, bir kabustu. Kızıl Khmerler hiçbir yardım sağlamadı. Su yok, yemek yok, ilaç yok, araç yok. İnsanlar yaya olarak kavurucu sıcaklıkta kilometrelerce yürümek zorunda kaldı. Yaşlılar ve hastalar yol kenarında ölmeye başladı. Kızıl Khmerler cesetlere dokunulmasını yasakladı. Devrim düşmanları öldüğü için sevinilmesi gerektiğini söylediler. Yolculuk sırasında aileler sistematik olarak birbirlerinden ayrıldılar. Çocuklar ebeveynlerinden alındı, eşler birbirinden ayrıldı,
Yaşlılar geride bırakıldı. Kızıl Kımerler bunun sebebini açıkladı. Eski toplumun bozuk aile yapısı yıkılacak, yeni kolektif yaşam başlayacaktı. Pol Pot rejimi toplumu iki sınıfa ayırdı. Birincisi yeni insanlar. Yani şehirde yaşayanlar, eğitimliler, memurlar. Yani onlara göre bozuk insanlar. İkincisi baz insanlar. Yani köylüler, işçiler, Kızıl Kımer destekçileri. Yani temiz insanlar. Bu sınıflandırma ölüm kalım meselesiydi. Yeni insanlar ikinci sınıf vatandaştı. Sürekli denetim altındaydılar. Tahliye sırasında Kızıl Kımerler ilk kez Ankar kavramını tanıttı. Ankar babandır. Ankar annendir. Ankar her şeyi bilir ve Ankara itaat et. Kimse Ankara'nın kim olduğunu bilmiyordu. Bu gizemlilik kasıtlıydı. Korku yaratıyordu. 19 Nisan'da radyo yayınında 0 yılı ilan edildi. Tarih sıfırlanmıştı. 17 Nisan 1975 yeni çağın başlangıcıydı. Geçmiş siliniyordu. Nasıl mı? Takvim değişti. Para kaldırıldı. Okullar kapatıldı. Din yasaklandı. Özel mülkiyet kaldırıldı. Tahliye edilen nüfus kırsal bölgelerde kurulan kooperatiflere yerleştirildi. Bunlar aslında zorla çalışma kamplarıydı. Her kooperatif büyük grupları barındırıyordu. Sabah erken kalkıyor, gece geç saatlere kadar çalışıyordu. Günde bir kez pirinç lapası veriliyordu. Çocuklar ayrı kamplarda devrimci eğitimi alıyordu. Bu eğitimin amacı ise şunlardı: aile bağlarını koparmak, mutlak itaat öğretmek ve ihbar kültürü oluşturmaktı. 1975'in sonuna kadar tahliye sürecinde yaklaşık 100.000 kişi öldü. Nedenler açlık, susuzluk, hastalık, yorgunluk ve doğrudan infazdı. Ama bu sadece başlangıçtı. Asıl katliam henüz başlamamıştı. Pol Pot'un hayali gerçekleşiyordu. Kamboçya tarımsal bir ütopyaya dönüşüyordu. Ama bu ütopya milyonlarca insanın ölümü üzerine kurulacaktı. 1975'in yaz aylarından itibaren Kamboçya halkı bambaşka bir dünyada yaşamaya başladı. Bu dünyada para yoktu, aile yoktu, özel yaşam yoktu. Sadece ne olduğunu bilmedikleri Ankar vardı. Ankar kelimesi basitçe örgüt demekti. Ankar görünmez tanrıydı. Her yerdeydi ama hiçbir yerde görünmezdi. Pol Pot ve üst düzey liderler kimliklerini gizlemeyi sürdürüyordu. Halk ülkeyi kimin yönettiğini bilmiyordu. Bu kasıtlı bir stratejiydi. Liderlere karşı kişisel muhalefet engelleniyordu. Korku ve gizem pekişiyordu. Kararlar Ankara'nın kararı olarak sunuluyordu. Bunu kimse sorgulayamazdı. Tahliye edilen şehirli nüfus kooperatif adı verilen zorunlu çalışma kamplarına yerleştirildi. Bu çalışma kamplarının günlük yaşam rutini şöyleydi: sabah 4'te kalkış, herkes ayağa, kahvaltı olarak sulandırılmış pirinç lapası, sabah 5'ten öğlen 12'ye kadar ağır tarla işleri, sulama kanalları kazma ve çeltik ekimi, öğle molası ama yemek yok, sadece dinlenme. Öğleden sonra 5'e kadar aynı ağır işler, akşam yemeği yine pirinç lapası, bazen de sebze ama artıkları. Akşam 6'dan 10'a kadar siyasi eğitim toplantıları, gece 10'da yatış. Rejimin en etkili kontrol aracı açlıktı. Günlük kalori alımı hayatta kalmak için gereken minimum miktarın altına düşürülmüştü. İnsanlar protein eksikliğinden karınları şişti, saçları döküldü, dişleri çürüdü ve çocuklar büyüme geriliği yaşadı. Açlık o kadar şiddetliydi ki insanlar ağaç kabuğu yedi. Yılan ve fare avcılığı yaptılar. Kurbağa ve böcek topladılar. Çimen ve yaprak çiğnediler. Bu arayışlar bile yasaktı. Eğer yakalanırlarsa cezası sabotaj suçlamasıydı. Pol Pot rejimi geleneksel aileyi burjuva kurumu olarak görüyordu. Sistematik olarak yıkıldı. Çocuklar 7 yaşından itibaren ailelerinden alınıp ayrı kamplara yerleştirildi. O çocuklara şunlar öğretilmişti: Ankar gerçek ailenizdir. Ebeveynleriniz eski insandır. Büyükleri raporlamak yani ispiyonlamak görevdir. Evlilik devlet kontrolüne alındı. Çiftler Ankara'nın seçimiyle eşleştirildi. Aşk burjuva sapıklığı sayıldı. Yaşlılar üretmeyen unsurlar olarak görüldü. Çoğu emekli edildi, yani öldürüldü. Rejim güvenini ihbar sistemine dayandırıyordu. Herkes herkesi izliyordu. Çocuklar ebeveynlerini ispiyonladı, eşler birbirini ihbar etti, komşular komşusunu sattı. İhbar edilen konular eski rejimi özlemek, fazla yemek aramak, şikayet etmek, tembel olmak ve burjuva düşüncelere sahip olmak gibi konulardı. 1976'dan itibaren iç düşmanlar aranmaya başlandı. Pol Pot, devrimci saflığın sürekli temizlik
teknikle korunabileceğine inanıyordu. İlk hedefler şunlardı: eski memurlar ve askerler, eğitimli kişiler yani öğretmen, doktor, mühendis, gözlük takanlar yani entelektüel olduğu düşünülenler, yabancı dil bilenler ve Fransızca eğitim almış olanlar. Bu insanlar geceleri kamplardan alınıyor, bir daha geri dönmüyorlardı. Rejimin en ürkütücü özelliği çocukları güç aracı olarak kullanmasıydı. Genç yaştaki çocuklar kamp gardiyanı yapıldı. İnfaz görevlisi oldu. İhbar memuru olarak atandılar. Bu çocuklar yetişkinlerden acımasızdılar. Çünkü tamamen beyinleri yıkanmıştı. Hafızaları silinmişti. Ankara'dan başka hiçbir otorite tanımıyorlardı. Öldürmeyi normal görüyorlardı. 1975-1976 arasında tahminen yarım milyon kişi öldü. %60'ı açlık ve hastalıktan, %30'u doğrudan infaz, %10'uysa işkence ve kötü muameleden öldü. Ama rejim bu rakamları devrimci sürecin doğal sonucu olarak görüyordu. Pol Pot'a göre eski toplum tamamen yok edilmeliydi. Bu süreçte ölenler zaten düşman unsurlardı. Buraya kadar duyduklarınız size dehşet gibi geliyorsa da asıl dehşet henüz başlamamıştı. Phnom Penh'in yani başkentin sakin bir mahallesinde sıradan bir lise vardı. 1975'te Kızıl Khmerler şehri ele geçirdiğinde bu okulda boşaltıldı. Ama bina yıkılmadı. Çok daha korkunç bir amaca tahsis edildi. S-21 kodu verilen özel bir güvenlik merkezine dönüştürüldü. Burayı yöneten kişi Kang Kek Lev'di. Kod adıyla Duch. Duch, matematik öğretmeni olarak çalışmış, sivil bir insandı. 1960'larda Kızıl Khmer hareketine katılmış, zekası ve organizasyon yeteneğiyle dikkat çekmişti. Pol Pot onu S-21'in başına getirdiğinde sadece 30 yaşındaydı. Ama sistematik işkence ve infaz merkezini yöneten soğukkanlı bir bürokrata dönüştü. Duch'un özelliği işkenceyi bilimsel bir metoda dönüştürmesiydi. Her şeyi kayıt altına alıyor, verimliliği arttırmaya çalışıyordu. Eski okul binası acımasızca değiştirildi. Büyük sınıflar kendi içinde hücrelere bölündü. Her hücre sadece ayakta durulacak kadar küçüktü. Bazı bloklar kolektif hücrelerdi. İnsanlar 20'li 30'lu gruplar halinde zincirlenmiş halde tutuluyordu. Sorgu odalarında işkence aletleri, elektrik kabloları, su tekneleri vardı. İnfaz alanında çoğu mahkum öldürülüyordu. İdari blokta fotoğraf odası, arşiv ve duçun odası bulunuyordu. Tüm bina dikenli tellerle çevrildi ve kaçış imkansızlaştırıldı. S-21'e getirilen her tutuklu aynı süreçten geçiriliyordu. Gözleri bağlı halde fotoğraflanıyor, kimlik bilgileri kaydediliyordu. Hangi düşmanca faaliyetten suçlandığı yazılıyor, suçun ağırlığına göre hücre tipi belirleniyordu. Her aşama detaylı bir şekilde belgelendi çünkü Duch bilimsel netlik istiyordu. S-21'de kullanılan işkence teknikleri sistematikti. Elektrik şoku, su işkencesi, çivili tahta üzerinde yuvarlama, tırnak çekme, parmak kırma gibi fiziksel işkenceler vardı. Aile üyelerinin fotoğraflarını gösterme, çocuklarına zarar verme tehdidi, sahte idam gösterileri, uzun süre uyutmama gibi psikolojik işkenceler vardı. Günde birkaç kez çorba, su kısıtlaması, vitamin eksikliği yaratma gibi açlık işkenceleri uygulanıyordu. S-21'in amacı bilgi almak değildi. Her tutuklu şunları kabul etmek zorundaydı: CIA ajanıyım, Vietnam'a çalışıyorum, Ankara'yı sabote ettim ve başka ajanlarla işbirliği yaptım gibi itiraflar. Bu itiraflar çok detaylıydı. Bazen 20-30 sayfa. Kurguya uymayanlar tekrar işkence görüyordu. İtiraflar yeni tutuklamalara da sebep oluyordu. Her ajan başka ajanları deşifre etmek zorundaydı. Bu şekilde gözaltı listesi sürekli genişliyordu. Sadece siviller değil, Kızıl Khmer kadroları da S-21'e getiriliyordu. Bölge komutanları, parti üyeleri, eski devrimci arkadaşlar, hatta bazı S-21 çalışanları bile buraya getiriliyordu. Anlayacağınız hiç kimse güvende değildi. Rejimin kuralı netti: çimeni keserken kökünü de sökmelisin. S-21'e getirilen tutukluların eşleri, çocukları, kardeşleri, bazen akrabaları da yakalanıyordu. Çünkü ajan genetiği taşıyorlar diye düşünülüyordu. Birkaç aylık bebekler dahil çocuklar bile infaz ediliyordu. S-21 fabrika gibi işliyordu. Sabah yeni tutuklamalara liste hazırlanıyor, öğlen sorgulamalar yapılıyor, akşam itiraflar yazılıyor, gece de infazlar gerçekleştiriliyordu. Duch her sabah üretim raporunu inceliyordu. Kaç tutuklu geldi, kaç itiraf alındı, kaç infaz yapıldı, hangi isimler deşifre edildi. S-21'den canlı çıkan çok az kişi vardı. S-21'in en ürkütücü özelliği
her şeyi belgelerle yürütmesiydi. Binlerce tutuklu fotoğrafı, itiraf metni, çalışma emri ve değerlendirme raporu arşivlendi. Duç, gelecek kuşakların devrimci adaleti anlayabilmesi için bu arşivin korunmasını istiyordu. 3 yıl boyunca S-21'de en az 14 bin kişi tutuklandı. Sadece 10 kişi hayatta kaldı. %99 ölüm oranı. S-21'deki mahkumlar genellikle burada öldürülmüyordu. Şehir dışındaki Chongqing bölgesine götürülüp orada infaz ediliyordu. Bu bölgede büyük çukurlar kazılıyor, mahkumlar grup halinde getiriliyor, mermi israfını önlemek için sopa ve balta kullanılıyor ve sonrasında cesetler üzerine kireç dökülerek kokmaları engelleniyordu. S-21 sadece bir işkence merkezi değildi. Pol Pot rejiminin zihninin kristalleşmiş haliydi. En vahşi cinayetler bile evrakla yürütülüyordu. Düşman her yerdeydi. Cinayetler sistematik bir sürece dönüştürülmüştü. Korkunç suçlar önce belgeleniyor, sonra da arşivleniyordu. S-21 korkunçtu ama sadece burada öldürülen 14 bin kişi Pol Pot rejiminin kurbanlarının küçük bir kısmını oluşturuyordu. Hem de çok küçük. Asıl katliam Kamboçya'nın dört bir yanına yayılmış ölüm tarlalarında yaşandı. Ülkenin her köşesinde binlerce böyle alan vardı. Tarlalar, ormanlar, ırmak kenarları. Görünürde normal yerler ama toprağın altında yüz binlerce insanın cesedi vardı. Pol Pot rejimi infazları merkezileştirmedi. Her bölge kendi katliam operasyonlarını yürütüyordu. Bu hem lojistik kolaylık hem de sorumluluk dağıtım sağlıyordu. Ölüm tarlaları genellikle şu kriterlere göre seçiliyordu: köylerden uzak olması, toprak kalitesinin iyi olması, su kaynaklarına yakın olması ve gizli ulaşım yolları olması. Rejim sistematik olarak belirli grupları yok edilmesi gereken düşmanlar ilan etti. Bu düşmanların başını entelektüeller çekiyordu. Yani öğretmen, doktor, mühendis, avukat, gazeteci. Bir diğer düşman grupları din adamlarıydı. Budist rahipler, imamlar, Hristiyan pastörler. Dini liderlik halk düşmanlığı sayılıyordu. Bu düşmanlar içinde etnik azınlıklar da vardı. Yani Vietnamlılar, Çinliler, Çamlar, Taylandlılar. Bunların saf Khmer ırkını bozduğuna inanılıyordu. Eski rejim destekçileri de düşman ilan edilmişti. Yani Lon Nol hükümeti memurları, polisler, askerler. Çünkü onlar geçmişte karşı devrimciydi. Ve bu geçmiş suçlu olmaları için yeterliydi. Hain ilan edilen diğer bir grupsa tembel işçilerdi. Çalışma normlarını karşılayamayanlar, hasta olanlar ve yaşlılar. Yani devlete yük oldukları düşünülüyordu. Düşman ailelerin çocukları da haindi. Büyüdüklerinde intikam alabilir endişesiyle öldürülüyorlardı. Kurşun pahalı olduğu için nadiren kullanılıyordu. Bunun yerine kazma sopaları, çapa, bambu sopası, demir çubuk gibi objeler kullanılıyordu. Balta, satır, bıçak gibi kesici aletler, ip, tel, plastik torbayla boğma, çukura atıp canlı gömme ve taş bağlayıp nehire, göle atma. En yaygın yöntemse kafaya vurmaydı. Hızlı, sessiz ve ekonomikti. En ünlü ölüm tarlası Chongqing'tir. S-21'den getirilen mahkumların çoğu burada öldürüldü. Diğer büyük ölüm tarlaları ise Takeo eyaletinde 15.000 ceset, Battambang'da eski okul binasında 10.000 ceset, mağaralar içinde 8.000 ceset, eski Angkor Tapınağı'nın yanında 12.000 ceset. Her eyalette böyle yüzlerce tarla vardı. Ölüm tarlaları genellikle gece operasyona geçiyordu. Akşam mahkumlar kamplardan nakliye için çıkartılıyor, gece kamyonlarla infaz alanına götürülüyor, toplu infazlar gerçekleştiriliyor, cesetler gömülüyor, izleri siliniyordu. Sabah ekipler geri dönüyor, normal yaşam devam ediyordu. Katliamlar yerel Kızıl Khmer kadroları tarafından yürütülüyordu. Bu kişiler çoğunlukla genç, kırsal kökenli, eğitimsiz ama fanatik, ailelerini bombardımanlarda kaybetmiş kişilerdi. Onlar için öldürmek devrimci bir görevdi. Vicdan azabı duyanlar zayıf devrimci damgası yiyordu. Pol Pot rejiminin en vahşi yanı çocuklara karşı sistematik şiddetti. En küçük kurbanlar birkaç aylık bebeklerdi. O bebekleri ağaçlara çarpa çarpa öldürdüler. Kadın mahkumlar öldürülmeden önce sık sık tecavüze uğradı. Hamile kadınlar önce doğurtuluyor, sonra hem anne
hem bebek öldürülüyordu. 1975-1979 arasında Kamboçya'da en az 300 ölüm tarlası kuruldu. En az 2 milyon insan öldürüldü. Ülke nüfusunun 1/4 yok edildi. En az 20 bin toplu mezar kazıldı. Bunlar sadece doğrudan infazlar. Açlık ve hastalıkla ölenler dahil değil. Bugün çoğu ölüm tarlası normal yaşama dönmüş durumda. Bazıları tekrar tarım alanı, bazıları yerleşim yeri olmuş, çok azı anıt haline getirilmiştir. Bugün halk bu yerleri biliyor ama konuşmayı tercih etmiyor. Çünkü travmaları hala çok taze. Her yıl yağmur sezonu geldiğinde topraktan kemik parçaları çıkıyor. Çiftçiler bunları toplayıp köşeye atıyor. Pol Pot'un saf Kamboçya hayali ülkeyi dev bir mezarlığa çevirdi. Kızıl Khmerler iktidara geldikleri ilk günden itibaren yalnızca kendi halklarına karşı değil, komşu ülkelere karşı da saldırgan politika izledi. Özellikle Vietnam'la ilişkiler hızla gerginleşti. Bu gerilim sadece sınır anlaşmazlığından kaynaklanmıyordu. İki komünist rejim arasında derin ideolojik ve jeopolitik farklar vardı. Vietnam Sovyetler Birliği modelini benimsiyor, kademeli sosyalist inşayı savunuyordu. Pol Pot'un demokratik Kampuçya'sı ise Çin modeline yakındı ve radikal büyük sıçrayış politikasını uyguluyordu. Vietnam modern, endüstriyel kalkınmayı hedeflerken Pol Pot tarımsal ütopyayı savunuyordu. Vietnam uluslararası işbirliğini desteklerken Pol Pot tam izolasyonu tercih ediyordu. Pol Pot'un ideolojisinde Vietnamlılar tarihsel düşmandı. Vietnamlılar yüzyıllar boyunca Kamboçya topraklarını işgal etmişti. Mekong deltasının büyük kısmı eskiden Khmer topraklarıydı. Vietnam ise Khmer kültürünü aşağı görür, kendi kültürünü empoze ederdi. Güney Vietnam'da yaşayan yüz binlerce Vietnamlı Khmer'in asimile edildiğine inanıyordu. Bu nedenler Pol Pot'u Vietnam'a karşı paranoyak hale getirdi. 1975'in sonundan itibaren Kızıl Khmerler Vietnam sınırına sistematik saldırılar düzenlemeye başladı. İlk saldırılar küçük çapta test niteliğindeydi. 1976'da Vietnam eyaletlerindeki köyler basıldı. Yüzlerce sivil katledildi. 1977'de saldırılar büyüdü, 1000 kişi öldürüldü. 1978'de ise saldırılar düzenli hale geldi. Kızıl Khmerler 20 kilometre içeri girdi. Kadınlar ve çocuklar özellikle hedef alındı. Vietnam başlangıçta karşı saldırılarını sınırlı tuttu. Uluslararası imaj kaygısı, iç sorunlar ve Çin faktörü nedeniyle temkinliydi. Ama 1978'e gelindiğinde sabır taştı. 1978'de çatışmalar neredeyse günlük rutin haline geldi. Kızıl Khmerler Vietnam eyaletlerinde sistematik katliamlar yaptı. En büyük saldırı Nisan 1978'de gerçekleşti. Bachuch kasabasında 3000 sivil öldürüldü. Bebek ve çocuklar ağaçlara çarpılarak katledildi. Vietnam artık karşılık vermek zorundaydı. Vietnam-Kamboçya gerginliği aslında Çin ve Sovyet rekabetinin yansımasıydı. İki komünist dev Soğuk Savaş içinde birbirleriyle çekişiyordu. Bu rekabette Çin'in pozisyonu Pol Pot'u tam destekliyordu. Güneydoğu Asya ülkeleriyle işbirliği yapıyordu. Sovyet çemberini kırmaya çalışıyordu. Sovyetlerin pozisyonuysa Vietnam'ı destekliyordu. Çin etkisini dengelemeye çalışıyordu ve bölgede kalıcı üs arıyordu. Bu rekabet yerel çatışmayı büyüttü. Pol Pot, Vietnam'ı küçümseyen büyük bir hata yaptı. Hesaplamaları şöyleydi. Kamboçyalılar daha savaşçı halktı. Çin desteği yeterliydi. Gerilla savaşında üstün olacaklardı ve uluslararası toplum müdahale ederdi. Tüm bu hesaplar büyük bir yanılgıdan ibaretti. 25 Aralık 1978'de Vietnam, Kampuçya halkını kurtarma ordusu adıyla Kamboçya'ya girdi. Resmi hedef Pol Pot rejimini devirmek ve sivil katliamları durdurmaktı. 150 bin kişilik ordu, modern Sovyet silahları, profesyonel komuta kadrosu ve halk desteğine güveniyordu. Vietnam ordusu 20 yıldır savaş halindeydi. Bu sebepten dolayı deneyimli, disiplinli ve motiveydiler. Vietnam müdahalesi şimşek hızıyla gerçekleşti. 25 Aralık'ta sınır geçildi, 7 Ocak'ta başkent ele geçirildi
15 Ocak'ta ülkenin büyük kısmı temizlendi. Sadece 3 hafta sürdü. Kızıl Kımer ordusu neredeyse hiç direniş gösteremedi. Bunun nedenleri şunlardı. Ordu sivil halka karşı kullanılmıştı. Gerçek savaş tecrübesi yoktu. Moral bozuktu. İdeolojik motivasyon zayıflamıştı ve lojistik destek yetersizdi. Halk Vietnamlıları kurtarıcı olarak karşıladı. Vietnam ordusu şehirlere girdiğinde şaşırtıcı manzaralarla karşılaştı. Sokaklar bomboştu. Hayatta kalan halk iskelet gibiydi. Çocuklar korku içinde saklanıyordu ve toplu mezarlar her yerde bulunuyordu. Şehirlerde dayanılmaz bir ceset kokusu vardı. Ama yine de çoğu yerde halk Vietnam askerlerini çiçeklerle karşıladı. Çünkü 4 yıllık kabustan kurtulmuşlardı. 7 Ocak sabahı Pol Pot ve üst düzey liderler başkenti terk edip Tayland sınırına doğru kaçtılar. Kaçış sırasında yanlarında genç savaşçıları götürdüler. Altın ve değerli eşyaları da aldılar. Silah depolarını patlatıp gittiler ve son bir kez sivilleri katlettiler. 8 Ocak 1979'da Radyo Phnom Penh'den yapılan yayında Demokratik Kampuçya rejiminin sona erdiği duyuruldu. Yerine Kampuçya Halk Cumhuriyeti kuruldu. Vietnam destekli yeni hükümetin başına Hun Sen ve Heng Samrin geçti. Pol Pot'un korkunç deneyi sona ermişti ama etkileri onlarca yıl sürecekti. İronik şekilde batılı ülkeler Vietnam müdahalesini kınadı. Amerika, Çin ve Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği Pol Pot'u desteklemeye devam etti. Birleşmiş Milletler'de Demokratik Kampuçya temsil hakkını korudu. Vietnam işgalci olarak gösterildi. Bu tepki jeopolitik hesaplara dayanıyordu. Pol Pot'un suçları görmezden gelindi. Soykırımcı rejim devrilmiş ama hala meşru sayılmaya devam etmişti. 7 Ocak 1979'da Pol Pot yönettiği ülkenin başkentinden kaçarken ardında korkunç bir miras bıraktı. Dünyanın en sistematik soykırımlarından biri. 2 milyondan fazla ölü, harabeye dönmüş şehirler, travmatize olmuş halk. Ama bu onun sonunun başlangıcı değildi. Pol Pot'un hikayesi daha 19 yıl sürecekti. Pol Pot ve 40 bin kadar Kızıl Kımer savaşçısı Tayland sınırındaki ormanlık bölgelere çekildi. Bu bölgeler coğrafi açıdan savunmaya uygundu. İlk aylar çok zordu. Yemek ve ilaç yoktu. Silah ve mühimmatları azalıyordu ve moralleri çok düşüktü. Ama zamanla organize olmayı başardılar. Şaşırtıcı şekilde Pol Pot rejimi devrilmesine rağmen uluslararası destek bulmaya devam etti. Bu destekler sayesinde Kızıl Kımerler silah tedarik edebildi, finansman buldu, diplomatik meşruiyeti korudu ve sınır kapılarında güvenlik sağladı. En absürt gelişme Birleşmiş Milletler'de yaşandı. Vietnam destekli Kamboçya hükümeti uluslararası tanınma istemişti. Ama Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 10 yıl boyunca Demokratik Kampuçya temsilcileri koltuklarını korudu. Soykırım yapan rejim uluslararası arenada meşru sayılmaya devam ediyordu. 1980'lerin ortasından itibaren Kızıl Kımerler Vietnam ve yeni Kamboçya hükümetine karşı gerilla savaşı başlattı. Taktikleri gece baskınları, yol kesme operasyonları, köy basmaları ve kaçırma eylemleriydi. Hedefleri Vietnam askerlerini yıpratmak, yeni hükümeti zayıflatmak, halk desteğini geri kazanmak ve uluslararası müdahale sağlamaktı. Ama bu kez halk desteği yoktu. Pol Pot dönemi acıları hala çok tazeydi. 1980'lerin sonunda Kızıl Kımerlerin içinde çatlaklar başladı. Bunun nedenleri Pol Pot'un giderek artan paranoyası, iç tasfiyeler, ideolojik katılık ve realiteden kopukluktu. Önemli komutanlar artık sorgulamaya başladı. Tamok gibi isimler muhalefet ediyordu. 1989'da Berlin Duvarı yıkıldı. 1991'de Sovyetler Birliği dağıldı ve Soğuk Savaş artık sona eriyordu. Bu Pol Pot için felaketti.
Çünkü Çin artık o kadar destek vermiyordu. ABD politikası değişiyordu. Vietnam'dan çekilme başladı ve uluslararası baskı gitgide artıyordu. 1991 yılında Paris'te kapsamlı bir barış anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre Vietnam Kamboçya'dan çekilecek, Birleşmiş Milletler Geçiş Otoritesi kurulacak, seçimler yapılacak, Kızıl Kımerler de sürece dahil olacaktı. Ama Pol Pot bu anlaşmaya gerçekte uymayacaktı. 1992 ve 1993 arasında Kamboçya Birleşmiş Milletler Geçici Otoritesi tarafından yönetildi. Bu Birleşmiş Milletler tarihinin en büyük barış operasyonuydu. Kızıl Kımerler başlangıçta sürece katıldı ama sonrasında geri çekildi. Pol Pot iktidarı paylaşmak istemiyordu. 1993 seçimlerini boykot ettiler. Sonuç olarak koalisyon hükümeti iktidara geldi. Kızıl Kımerler dışlandı, 4000 savaşçı teslim oldu, Pol Pot tutuklandı. 1997 Temmuz'unda Pol Pot kendi adamları tarafından hain ilan edildi. En Long Ven kampında sözde mahkeme kuruldu. Bu yargılama tamamen göstermelikti. Suçlama hareketin çıkarlarına ihanet. Savunma hakkı tanınmadı. Ceza ise ev hapsinde müebbet. Televizyon kameraları önünde bir kulübede bitkin ve yaşlı görünüyordu. Konuşmadı, sadece sessizce dinledi. 1998'in 15 Nisan gecesi Pol Pot, An Lon Wang'deki evinde öldü. Resmi açıklamaya göre kalp krizinden, ama ölümü şüpheliydi. Otopsi yapılmadı, ceset hemen yakıldı. Tıbbi bir kayıt tutulmadı, şahitlerse susturuldu. En yaygın inanış, Matok onu öldürdü. Çünkü Pol Pot artık yük olmuştu. Pol Pot ölümünden birkaç ay önce Amerikalı gazeteci Ned Tyra son röportajını verdi. Bu röportajda suçlamaları reddetti. Vicdanım temiz dedi. Kamboçyalı halkı ben seviyordum, hiçbir sorumluluk bana ait değildi dedi. En çarpıcı cümlesi, tarih beni haklı çıkaracak oldu. Pol Pot'un cenazesi plastik sandalyelerin üzerine konulmuş, lastik tekerlekler ve çöp torbaları üzerinde yakıldı. Cenazesine hiç kimse gitmedi. Sadece birkaç kişi. Çünkü tüm halk ondan nefret ediyordu. The other side. To go. From the car. Pol Pot hiçbir zaman uluslararası bir mahkemede yargılanmadı. O kadar soru cevapsız kaldı ki. Tam olarak kaç kişi öldürülmüştü? Katliamların tüm sorumluları kimlerdi? Bugün Pol Pot'un mirası hala tartışılıyor. Tarihçiler soykırımın boyutunu araştırıyor. Hukukçular adalet mekanizmalarını sorguluyor. Siyasetçiler sorumluluktan kaçıyor. Ve en önemlisi halk unutmaya çalışıyor. Pol Pot'un ölümüyle bir dönem kapandı. Ama bıraktığı iz insanlığın utanç kaynağında sonsuza dek kalacak. Bu belgesel sadece Pol Pot'un hikayesi değil. Aynı zamanda 20. yüzyılın en karanlık sayfalarından birinin hikayesidir. İdeolojinin nasıl bir soykırıma dönüşebileceğinin, eşitlik adına nasıl bir cehennem yaratılabileceğinin tanıklığıdır. Bugün geçmişi unutmamak, onu tekrar etmemek için insanlığın elinde olan tek gücüdür.